anhte Chyum laika shawng nnan hti yu ga, Luka laika daw kaba 16, Luka laika daw kaba 16, daw kaji 19 kaw na, anhte 23 du hkra rau hti ga, daw kaji 19 kaw na 23 du hkra mu ra jang rau hti yu ga. Lang mi na sahti langai mi gaw, hkyang ai nba hte mani ai hpun palawng bu hpun sumli nna, shani shanang pyaw pyaw ning ngai nga ai. Hkum ting kahpraw hpye ai Lazaru ngu ai hpyi sha ai wa langai mi hpe mung, dai sahti wa a sha ku hta na hkrat ai adaw ahkyep hta sha mayu nna, shi a chyinghka makau e sa tawn da mu ai. Gwi ni mung shi a ningma sa mada ya ma ai. Shaloi dai hpyi sha ai wa si mat nna, lamu kasa ni gaw shi hpe Abraham a lahpyen hta woi bang da mu ai. Sahti wa mung si wa nna makoi mayang di dat mu ai. Katsan ga de nachying nli nkri hkrum let shi mada yu nna, Abraham hpe mu, shi a lahpyen hta rawng ai Lazaru hpe mung mu wu ai. Dai na ma kalang bai nu wa ni a man hta e, a mungga, Karai Kasang a mungga, nawku hpung na lui hkrat wa mungga, a shat lai lai na, mungga hkam la na ahkying ten jaw ai Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju shakawn ai hku re. Mi yat tsun wa sai de, maren lai sai bat mi tup, Mandalay sara hte hkrunlam hkawm ai re, hkrunlam hkawm ngu gaw, English hkrunlam re i. Karam maga de re ta nga jang, dai, anhte Mandalay hku na htaw Madaya hku na lung wa jang htaw Mogok sa lang hku i. Ndai Pyin Oo Lwin hku na ndai sha dai Madaya hku na lung wa yang, Mogok grai n du yang, ndai Yeni Kyin ngu ai sara e, ndai Kyaukphya ngu ai ndai mare kaba, ndai ni nga ai sara gaw re. Ndai gaw gade mare ta nga jang, anhte Yangon nawku hpung kaw na, nawku jawng na, anhte sara Aung San li ni a mare re i, dai gaw mungga wa hkaw tsun ai. Anhte hkrunlam hta Karai Kasang gaw nye na myit hpe galai shai ya lam ma nga ai i, ndai hpe ma sakse hkam mayu ai re. Ndai sara gaw, Mandalay sara gaw lahkawng lang sa ngut sai. Shawng nnan lang gaw, ndai sara Aung San ni nta kaw sha mungga hkaw tsun ai, jinghku ni hpe saw shaga na mungga hkaw tsun ai, dai shaloi grai mungga madat na, ndai mungga hpe grai na mayu ai masha nga ai shaloi, lahkawng lang sara gaw kalang mai lung wa na, dai gaw mandat magap na ndai mare ka-ang gaw i, masha 200 ram hpe ndai English hkaw tsun ai. Rai yang she, ndai lang, masum lang ngu na hta kalang bai, i, sara gaw ngai hpe saw shaga ai sa, anhte Karai Kasang bungli galaw ai law law nga ai, dai de English sasana sa ga, chyeju wa hkam sha ga, nga tsun i. Ngai gaw hkrunlam n sa mung na sai, ndai Covid byin ai kaw na i shinggan ma nau n gam sa ai, sa mi myit ma nau n nga ai. Rai timung, sara gaw chyeju hkam sha ga ngu ai ga ndai langai mi gaw nye na myit hpe gang ya i. Chyeju hkam sha ga, chyeju n hkam sha mayu i nu wa ni. Chyeju wa hkam sha ga nga jang, ndai ga gaw ngai na myit hpe gang ya ai. Dai shaloi, e, rai nga ai, chyeju hkam sha ra ai. English hkaw tsun na, mungga hpang gara ai ni, mungga madat mayu ni nga majaw, sa na re ngu myit daw dan na, Taunggyi kaw na Mandalay de yu ma wa ai. Shaloi, Mandalay du shaloi hpa na lu ta nga jang, e, ya, Karai Kasang gaw manup mana bungli galaw daw ai re majaw, tsa tabung bungli galaw nga ai. Ya dai mare kaw gaw, shawoi 200 madat timung ya, dai kaw nga ai nawku hpung kaw nan de hpung tau ni, hpung up ni, senior hpung up ni gaw wa na meeting dung na i. Ai hkum madat mu, dai mungga madat jang hpung kaw na shapru kaw na i, n mai madat ai, ndai lang gaw hkang jaw sai, dai kaw ma n mai galaw sai i. Dai hku pat shingdang ai lam ni nga ai. Dai majaw, Karai Kasang bungli galaw zan, Satan mung bungli galaw taw nga ai. Ngai gaw Mandalay du ai shaloi dai shiga na na myit gaw myu mi nga i. Hka sha, hkrunlam pyi grai n sa shang dan nga wa i. Rai timung, hkra kaning a ta, ndai lang gaw, kaja wa, Karai Kasang gaw garan ginhka ya mayu ai i. Garan ginhka ya mayu ai. Jat ai hte, tengman ai hte, n tengman bai Karai Kasang gaw garan ginhka ya mayu sai, ndai lang gaw i. Dai majaw wa ga, lung wa yu ga i, Karai Kasang bungli galaw na re, rau ma kyu hpyi let anhte lung wa ai. Kaja wa nan dai shaloi gara hku byin na ta? Anhte masum na galaw yu yang, shawng nnan shana hta, masha 20 sha sa mat sai. 200 sa ai masha 20 sha rai mat sai i. Kaja wa. Ndai 20 gaw hpa lachyum rai ta, nu wa ni? Ndai 20 ngu lachyum gaw hpa rai ta? Pat shingdang timung, anhte hpe nawku hpung na gawt kau timung, n ra ai, n hkrit ai ngu lachyum n re i? Lahkawng na, nambat lahkawng na shana hta, 30 jan, 35 sa. Masum na shana hta, 50 jan ma hte rang tawn e 60 ram re i? Ma ni hte rang, masha kaba ram ma ni hte masha kaba ni 50 ram bai sa. Rai yang, ngai na myit bung shawng nnan gara hku byin na ta nga yang, tang n du ai zan nga i, n-gun n lu zan nga hkam sha timung, kaja wa Karai Kasang gaw ngai na myit hpe ma sharin ya mayu ai. Anhte mana hkan ma ARD maga de sasana sa hpe yu yang, grai aya pa ya i, manu mana Karai Kasang bungli galaw hpe mu lu ai. Shawng nnan gaw dai hku rai nga i. Anhte sa ai shara gara kau timung, anhte hkaw tsun ai shara gara kau timung, ndai mung gaw grai jet ai, grai tengman ai, re ai, jaw ai, ngu na hkap la i, gara kau mung. Rai timung, hpang e sa yang hku byin na ta? Hkum madat mu, dai hku n re i? Shawng lang gaw dai hku re, hpang lang sa yang hkum madat mu, dai gaw hkum sa kayau, dai hkum hkan nang mu, dai hku byin wa. Hpa majaw yang jet ai mungga, jet ai tara re majaw re. Anhte nawku hpung gaw, Chyum laika hte maren sha re i? Chyum laika kaw nga ai nawku hpung, kasa ni gawde wa nawku hpung hte maren sha re majaw re. Kasa ni hkaw tsun wa ai mungga, kasa ni hkaw tsun wa ai English sasana ma, i, pat shingdang ai lam ni nga i, ningri hkrum ai lam ni nga, yak hkak ai lam ni nga ai. Rai yang, dai ni anhte hkaw tsun taw, English tara gaw yak hkak ai lam nga ai, pat shingdang ai lam nga ai jang, ndai gaw kabu ra na n re i, nu wa ni? Jet ai tara re majaw, anhte gaw Chyum laika kaw nga ai nawku hpung hte bung nga ahka, Pawlu galaw ai sasana hpe anhte ma galaw lu taw, chyeju lu nga ahka i? Rai timung, nye na myit gaw shawng nnan dai hku byin wa n rai sha, myit hta i, myit myu, myit n-gun n lu zan nga hkam sha ai. Rai timung, anhte nu wa ni myit yu ga, 2022 a ga shaka gaw hpa ta? Bai lu la na n re i, nu wa ni? Bai lu la na ngu ga shaka re. Dai hku dung nga na lu la n re, gara hku na lu la ta nga yang, Karai Kasang hte matut mahkai shaloi n re i? Karai Kasang hte matut mahkai shaloi bai lu la ai. Rai yang, anhte gade lu la ai rai, nu wa ni? 50 bai lu la n re i? 200 kaw na langai mi mung n lu la jang, gara hku di na ta n re i? Dawi chyawm yawng lu la i? Dawi chyawm yawng bai lu la. Yawng n lu la timung, kachyi sha lu la timung, kabu ra na n re i, nu wa ni? Chyi mi mung n lu la, langai mi mung n lu la ai hta nga yang gaw, i, mare manga ram sha lu la timung, chyeju n re i? Re i? Dai majaw, ngai na myit gaw, Karai Kasang wa i, 50 ting ting bai lu la i, 200 kaw na 50 yang gade ta? Le ahkyaw tit i, myen hku nga yang, mali ahkyaw langai. Mali kam bum, mali tit yang bum langai i, kam bum langai. Dai ram bai lu la nga hka. Lama wa na langai mi n lu la yang, gara hku di na ta? Mungga hkaw tsun mayu timung, hkaw tsun na chyeju n lu yang, gara hku hkaw tsun na ta? Mungga madat mayu timung, chyeju n nga yang, gara hku madat lu na ta? Karai Kasang gaw dai ni na ga shaka hte nye na myit masin hpe matut ya i? Ngai na myit masin gaw ndai ga shaka hte n matut ai sha bungli magam gun mayu ai i? N matut ai sha English hkaw tsun mayu ai. Karai Kasang gaw ndai ga shaka hte matut shangun mayu ai. Rai yang, bai lu la ai ngu myit byin wa n re i, nu wa ni? 50 bai lu la ai. 50 sha sa ai n re mat sai, 50 ting bai lu la ai ngu myit n re i, nu wa ni? Dai hku myit jang n-gun lu i? 50 sha rai mat sai, 200 kaw na gara hku na 50, 60 sha rai mat a ta? Ngu ai hta, 50 ting bai lu la ai, n re i? Bai lu la ai. Ndai manu ngu gaw, grai manu tan ai n re i? Ndai 50 ngu gaw hpa rai ta? Ndai mungga sha teng ai, ndai sha jaw ai, ndai sha madat na re, ndai hpang hkan nang mawa na re ngu ai, makam masham re le, n re i? Yang nye na myit hta dai hku byin wa shaloi, Karai Kasang gaw 50 sha jaw mayu n re, ya nga mai ni ma bai lu la na i, n lu la na i? Nga manga ni ma lu la na, gade nna anhte nawku hpung ni gaw byin na, Karai Kasang a nchyang mayam dat na dai gaw nawku hpung byin wa na re. Satan gaw kabu ai myit jaw ai n re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw ga shaka hpe matut mahkai shangun shaloi, myit mada myit byin wa ai. Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Dai majaw, dai ni ma ndai gaw hkaw tsun lu ai, hkak hkang lu ma, grai chyeju dum ai i. Nu wa hpunau ni ma shang lawm na madat lu ai ma chyeju rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw bai lu la ai bungli galaw ai na re ngu ma i, myit hta hkam sha ai. Dai na anhte hti lai sai mungga, Luka laika daw kaba 16, ya anhte U Zau Nan ma sak sai hkam ma sai. Ndai mungga gaw, Luka laika daw kaba 16 gaw ndai bat, anhte magam gun sara ni ma, ngut jang, anhte nu num hpung ni ma, i, yawng hte hpe anhte sara kaba gaw, ndai mungga hte n-gun jaw taw re, ndai bat anhte hkam sha taw mungga, anhte hkam la taw mungga gaw, Luka laika daw kaba 16 na lam re i. Nye na kalang tsun lai wa sa de maren. N tara ai sutgan, i, n tara ai sutgan, n tara sutgan ngu yawng re i, dinghta ga ntsa nga ai hkum shan de seng ai yawng gaw n tara ai sutgan re. Htani htana asak hta lai na, yawng gaw n tara ai sutgan re. Rai yang, ndai mungga moi anhte sara kaba Yawsep tsun ga sai. Nanhte machyi makaw hkrum ai i, dai mung n tara ai sutgan re i. Galoi mung grin nga na ana n re i, mati nye daw si zing ngai ne gaw. Galoi mung n grin taw ai, galoi mung n grin. Galoi mung grin ai gaw mungga sha re, ngu tsun i. Dai hku kalang tsun lai wa sai. Aw, dan n tara ai sutgan ngu gaw, machyi makaw mung re ai, ja gumhpraw mung re ai i, arawng ya htu yawng hte, dinghta ga de seng ai yawng gaw n tara ai sutgan. Dai hku sha n-gun lu wa timung, ndai lang sara kaba kaning nga ta? Dai n tara ai sutgan hpe jai lang u, dai hte jinghku hku, dai hte jinghku hku shangun da yang, htani htana agrin agrau nga ai shara hta nanhte hpe hkap la na jinghku nga na matu. Htani htana de anhte nu wa ni yawng wa na re i, dai shaloi anhte hpe hkap la na kadai nga ta, jinghku nga ai ta, dai jinghku kadai re ta? Madu Yesu re i, ai myen hku hti yang gaw asan nga i, anhte hpe hkap la na jinghku nga na matu, dai n tara sutgan hpe jai lang mu, nga tsun ai. Anhte hpe hkap la na jinghku nga ai, dai jinghku gaw Madu Yesu re. Dai Madu Yesu hte jinghku hkum mu, ngu tsun ai lachyum re ni. Ndai lang gaw dai hku n-gun lu ai. Mi shawng lang gaw, ndai mayak manghkang nga ai, ndai mung n tara sutgan re nga ai, grai pyaw hpa, grai hkam ja ai, ndai mung n tara sutgan re ai. Yawng hte n tara sutgan re. Dai hku n-gun lu wa timung, ndai lang gaw, Madu Yesu hte jinghku hku mu i, matut mahkai mu ngu ai hpe n-gun lu ai i. N tara ai sutgan hte jinghku hku ra nan re, ndai hte matut mahkai taw ra nan re i. Hpa de matut mahkai ra nan yang, htani htana agrin agrau nga ai Madu Yesu hte jinghku hkum mu i. Dawi mung, Karai Kasang hte matut mahkai shaloi bai lu la ai n re i. Matut mahkai shangun ai re i. Dai ning gaw, anhte nu hpunau ni yawng hte manghkang hpe, i, manghkang mayak manghkang hpe, gara hku myit hte hkap la na kun i, ngai mung mayak manghkang n ra ai, rai timung, dai ning na ga shaka nan gara hku re ta? Mayak manghkang nga na re i, rai timung, Karai Kasang hte matut mahkai yang, yawng bai lu na re n re i? Rai yang, anhte yawng bai lu na matu mayak manghkang hpe koi yan n mai n re i? Hkrum na chyalu re. Dai majaw anhte myit masin hpe ma lajang da ga i. Karai Kasang hte matut mahkai, Karai Kasang yawng bai jaw na. Dai hte maren, Karai Kasang gaw bungli galaw taw nga i. Rai yang Karai Kasang gaw, ndai mungga, n tara sutgan hte jinghku hkum mu ngu mungga hpe kadai hpe tsun na ta nga jang, daw kaba 16 daw kaji 1 gaw ndai sahte wa kunhting nga n re i. Ndai kunhting gaw, kunhting galaw taw let i, sahte wa kunhting hting ai bungli galaw taw let amu jahkrat kau hkrum sa na, nang kunhting n mai galaw sai ngu shaloi, i, ndai kunhting wa gaw myit malai lu nna, ndai n tara sutgan hpe jai lang ra ai. Shi gaw ndai hpe chye na ma wa n re i? Banda so i, nyen hku yang. Dai shaloi sahte wa gaw shi hpe kunhting aya kalang hpe kahtap jaw ai n re i? Ndai mabyin hpe Madu Yesu gaw kadai hpe tsun taw ta nga jang, Hparishe ni hpe la, Hparishe ni hpe Madu Yesu gaw ndai mungga lakap nna tsun taw ai. Dai shaloi ndai Hparishe ni gaw gumhpraw grai ra ai ni re n re i? Hparishe ni gumhpraw grai ra marin ai ni re. Dai majaw Madu Yesu a ga na shaloi shanhte gaw mani jahpyak asawng ai Madu Yesu hpe. Madu Yesu gaw ndai mungga hpe tsun ai, n tara sutgan jai lang kau mu. Nanhte hpe hkap la na wa hte jinghku hku mu. Namman joi 100 nga jang, joi 50 ka da n i? Ngu dang 100, mam dang 100 rai jang, dang 80 ka da. Dang 20 shayawm ya ai, joi 50 shayawm ya ai. Jinghku hku ai re i. Dai shaloi ndai ga hpe kadai na lu da yang, Hparishe ni na shaloi grai shanhte gaw, ndai hpe shanhte gaw n ra ai. Dai majaw Madu Yesu kahtap na kalang bai, shanhte bai, i, ga shadawn langai bai jaw ai gaw, dai ni anhte hti lai ai sai, Lazaru hte sahte a lam re ai i. Dai shaloi Madu Yesu gaw gade ram i, chye na shangun yu myit hte, Luka laika daw kaba 16 hta chye na lu ai i. kunhting wa hte seng na, lachyum jaw ai shaloi n chye na ai hpang e, Lazaru hte sahte wa hte seng na, Madu Yesu gaw mungga hpe i, ga shadawn tsun na tsun ai i. Anhte nu wa ni rau hti lai wa sai maren, sahte wa gaw shani jahku pyaw pyaw nga ai, shani jahku mu mu mai mai sha ai. Rai timung, Lazaru gaw, dai sapoi ku, sha ku na hkrat ai adaw ahkyep hte gwi hte arau kashun sha ai. Rai timung, ndai chyum laika bai she kalang na shang hkawng gaw si ma wa ai i. Law law n ga da, kalang na si ma wa na, sahte wa gaw, Lazaru wa gaw, Abraham a lahpyen gaw ngwi pyi pyi pyaw nga taw, sahte wa gaw taw n li n kri, kahtet kamawt ai gaw, jam jau hkrum taw ai hpe, ndai chyum laika gaw ka shaloi, anhte nu wa hpunau ni, ndai mungga madung tsun yu gaw hpa hpe ta? Sahte wa sak hkrung lam hpe yu na n-gun la shangun ai i? N rai yang, Lazaru a sak hkrung lam hpe yu na myit malai lu shangun ai i? N-gun la shangun ai i? Nu wa ni gara byin yu re. Sahte wa, zan mu mu mai mai, shani jahku sha na, htani htana nni nkri ngarai gaw hkam sha na i? N rai yang, Lazaru zawn re, yak yak hkak hkak nga na, maw hpyi re i Lazaru gaw, dai hku nga mayu ai i? Dai hku lata na nga jang, nu wa ni gara lata na, nambat langai sahte, nambat lahkawng Lazaru nga gara lata na, langai de lahkawng. Ngai hpe lata wa jang, ngai lahkawng yan lata na ni, sahte hku ma nga na, Lazaru zawn re ma sumsing mungdan sa na. Ni, dai hku n mai. Tsun yu gaw, ndai myit mungkan hpe tsun yu ai re i. Sahte ngu ai ga shadawn nga ai, Lazaru, mawhpyi ngu ai ga shadawn nga ai. Anhte chyum laika wa hpang nga da nga jang ndai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 13 gaw, 13 daw kaji 5 gaw, 13 daw kaji 5 gaw, hti wa i. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 13 daw kaji 5. Ngai hti na, 5, 6 i, daw kaji 5 hte 6 gaw hti yu ga, Abraham kaw hkan hkawm ai Lawt mung, sagu bainam hpung, nga dumsu hpung hte jahpring, janghpang sum law law lu ai rai nna, shan lahkawng shara sha nga na gaw, lamu ga n shang ma malu ai, kaning rai nme law, shan a sutgan law la malu ai majaw, shara sha hta rau n nga lu ma ai. Nu wa hpunau ni, Abraham hpang hkan nang wa shaloi, shaman chyeju law law lu la hkrai hkrak ai i, Lawt le, Lawt. Karai Kasang gaw Lawt hpe n shaga ai, Abraham hpe she shaga ai i. Abraham hpe Hkaran kaw na shaga wa ai, kasti jaw na shaga wa ai, chyeju jaw na, shaman chyeju jaw na, amyu kaba shatai na, nang hpe makawp maga ya na, nang hpe dingbai jaw ni hpe ngai mung ari jaw na, nang hpe chyeju jaw wa ngai shaman ya na. Karai Kasang gaw dai hku shaga wa n re, Abraham hpe kasti hte, ga shaka hte shaga wa re. Shaman chyeju jaw na ngu ga sadi de Abraham hpe shaga wa re. Rai yang, dai Abraham hpang hkan nang wa Lawt mung, dai chyeju hkam sha lu ai n re i, nu wa ni? Dai chyeju hkam sha lu re. Rai yang, manghkang gaw hpa ta nga jang, Lawt gaw Abraham hpang hkan nang wa ai na wa shaloi, hpa byin wa ta? Abraham ngu ai shaman chyeju a npawt, ndai gaw shi na myit hta kaba wa n re. I, hpa kaba wa da yang, Lawt ngu ai, Lawt a sutgan gaw law htam wa n re. Lawt ngu ai wa gaw kaba wa i, Abraham kaba wa n re shi na myit hta. Lawt ngu ai wa kaba wa majaw, dai gaw n mai nga ai, shanhte i myit grai law ai majaw, shaman chyeju grai law wa majaw, rau n mai nga ma sai. Dai majaw Lawt gaw n chye ai i, Lawt n chye gaw hpa ta yang, ndai shaman chyeju a aru gaw gara gaw re ta i, ningpawt gaw gara re ta, ndai shaman chyeju lu ai gaw Abraham re ai, rai yang shi gaw Abraham hte hka na n re i, n mai ging, n mai hka ai. Dai majaw Abraham gaw, nang sinna maga, sinpraw de sa, ngai sinna de sa na, dingdung de sa, ngai dingda de sa na. Dai hku tsun hte kalang na Lawt gaw, kalang na lata maw i, kalang na shi gaw sa mayu ai Lawt gaw. Dai majaw, ndai Luka laika daw kaba 16 tsun ai, sahte wa ngu ai Madu Yesu tsun ai lachyum gaw, kaning re ai masha hpe ta yang, Lawt zawn ai i, Madu a myit law htam wa ai wa, Madu a i, mungkan kaba wa wa, Madu a mungkan hpe chyu gaw de wa i, Madu a mungkan kaba wa wa, ndai wa gaw sahte wa re i. Makam masham sak hkrung lam ngu gaw, nu hpunau ni, matu na ja sut kan law htam wa na matu n re ai, matu na mungkan kaba wa hkra matu hkum madu gaw de ai wa n re ai. Makam masham sak hkrung lam ngu gaw, arau pawng ai re, arau pawng. Lot gaw Abraham de pawng na nga ra na i, ndai gaw makam masham sak hkrung lam re. Dai ni Lot gaw pawng ai n re, shi na law htam wa n re, shi na law htam wa shaloi hpang chyum kaning rai wa ta? Abraham de i arau n mai nga wa ai, arau n mai. Dai majaw, makam masham sak hkrung lam ngu gaw, pawng ai sha re i, anhte hkrai anhte gaw kaba wa, galu kaba wa, anhte gaw law htam wa ai n re i, pawng ra ai, nawku hpung de pawng na, Karai Kasang chyang mying hte pawng na, ndai re. Anhte ni, Yawhan laika daw ba 8 kaw, Yawhan laika daw ba 8 kaw hpa kaning re hpe mu lu ta yang ndai, hpa taw, shawa num langai hpe mu lu n ni? Ndai Hparishe ni gaw shi hpe shaga wa na, nlung hte kabai na matu chye yang ai num la i, nang wa ni yawng chye sai i. Ndai shawa num wa lu la ai chyeju gaw hpa ta? Ndai shawa num lu la ai chyeju gaw, nlung hte kabai na ni yawng hte wa mat ai shaloi, shi hte Madu Yesu shan lahkawng sha nga madaw n re i? Re i? Madu Yesu hte shi lahkawng sha nga madaw, dai gaw shi lu la ai chyeju rai sai. Shi na sak hkrung lam hta hpa n nga i, ndai num a sak hkrung lam hta hpa n nga i, Madu Yesu langai sha nga taw ai gaw, shi lu la ai shaman chyeju n re i, nu wa ni? Re i? Shi na sak hkrung lam hta hpa n nga i, Madu Yesu langai sha nga taw majaw, shi asak lawt lu ai. Dai ni anhte lu la ai chyeju gaw laga n re i? Anhte na sutgan law htam wa n re i? Anhte gaw Madu Yesu langai sha nga mat ai n re i? Dai re ai, dai gaw shaman chyeju rai sai, Lot gaw dai hku n re, shi na myit masin hta Abraham langai sha nga taw n re, shi na bainam mung law wa, tumsu mung law wa, shi na mayam mung nga wa i, amyu myu law htam wa, dai hku law htam wa shaloi hpa byin wa ta? Shaman chyeju a npawt ru re Abraham e shi gaw n kam gaw gap sai, shi na myit hta. Dai gaw, shaman chyeju daw hka mat wa ai ningpawt rai sai, dai gaw, shaman chyeju kaw na daw hka mat wa ai ningpawt rai sai. Dai ni, shawa num ma gaw, lu la ai kaba dik htum ai chyeju gaw hpa ta yang, Madu Yesu langai sha nga madaw re i. Anhte sak hkrung lam hta ma kaba dik htum ai shaman chyeju gaw dai rai sai, Madu Yesu langai sha nga madaw ai. Asak mung lawt ai, htani htana asak mung lu la ai. Ngai sai dai ni, anhte hti lai wa chyum laika kachyi hpe hti u ga. Luka laika daw kaba 16 kaw i, daw kaba 16 kaw, daw kaji 27 kaw na, 29 du hkra bai hti u ga i. Daw kaba 16, daw kaji 27 kaw na 29 du hkra bai rau chyawm hti u ga. Bai sahti wa gaw, Wa e, dai rai taw gaw, ngai nang hpe hpyi de ga, ngai nau manga naw nga ma ai. Nga ma ai majaw, shanhte mung ndai nling gri hkrum ai shara de n du mu ga, shanhte hpe wa shadum jahprang na, Lazaru hpe nye wa a nta de shangun dat ya e law, ngu nna hpyi wu ai. Abraham gaw, Shanhte kaw Mawshe hte myihtoi ni nga ma ai, dai ni a ga madat mu, ngu wu ai. Sahte wa a makam masham gaw gara hku ta? Ya shi kanau manga naw nga ai. Ya ndai gaw shi nling gri hkrum sha taw hpe, shi kanau ni ma n hkrum u ga. Dai nye kanau manga nga ai shara gaw, ya Lazaru hpe wa dat na, tsun dan yang shanhte kam na re. Rai yang Abraham kaning nga na, n re ai da, dai gaw Mawshe nga ai, kadai ma nga ta, myihtoi ni ma nga ai, dai ni ga madat u. Nu wa hpunau ni, hkye hkrang la lam lu na matu gaw, madat na sha ra ai ni, madat na sha ra ai. Chyum laika gaw madat shangun ai hpe sha galaw ai ni. Madat u, Abraham gaw dai ni ga madat u, myihtoi ni ga madat u. Anhte Chyum laika gaw, Yawhan laika daw ba 4 gaw, myihtoi de hkrum ai kadai nga a ta? Samari num nga i, Samari num nga ai. Dai Samari num mung Madu Yesu hte hkat htung kaw ga shaga rai na, Madu Yesu gaw shi hpe san san e tsun. Nang gaw la manga nga ai, nga tsun ni, ya nga mu na la ni nga tsun, a, madu e, nang gaw myihtoi share nga hka, nga ni, nang gaw myihtoi share nga hka. Ndai Shamari num gaw myihtoi hte mu na myihtoi a ga madat na, Madu Yesu re ngu myihtoi a ga madat na, sak hkrung lam galai shai ma wa n rai. Yawhan laika daw ba 4 gaw myihtoi hte hkrum nna sak hkrung lam galai shai ma wa Shamari num nga ai. Rai timung, ndai sahte wa makam masham gaw dai hku n re ai. La, shi kanau manga nga ai shara gaw she, Lazaru hpe wa dat u, shanhte dai gaw tara hkam la na, yang shanhte gaw hkan nang na dai tara hpe hkan shatup na, ai dai hku shi gaw dai hku sawn ai. N re ai, myihtoi nga ai, myihtoi ni ga madat u. Dai ni, Satan gaw galoi bungli gaw hpa ta i? Satan galoi bungli gaw, Satan ngu ai gaw hpa ta i? Satan ngu gaw aru, npawt kaw na di hka mat wa wa re i? Nu wa ni, Satan ngu gaw hpa ta yang aru, ningpawt kaw na di hka daw mat wa wa re. Dai majaw, ndai Luka laika daw kaba 15 gaw i, de shawng gaw, oh, wan si mat sai i, hkring naw yaw. Na lu sai kun? Bai na lu sai. Dam mat ai kasha nga, Luka laika daw ba 15 gaw. Ndai dam mat ai kasha gaw, nta kaw na pru mat wa hte i, aru hte di mat wa re i, shaman chyeju ngu ai kawa kaw na pru mat wa hte, dai sutgan hpai mat wa na, shi gaw hku sak hkrung a ta? Shi na sutgan rai ma sai i, shi na rai ma sai, shi na sutgan rai ma sai. Shi na sutgan hku na sak hkrung shaloi gara hku byin wa ta? Ma mat wa ai, yawm mat wa ai, yawng di hka mat wa ai. Kawa hte rau nga shaloi, kawa a sutgan hku na shi gaw sak hkrung ai. Kawa a sutgan gaw shi gaw shang lawm na, kawa sutgan gaw shi gaw chyeju hkam sha ai re. Rai timung, nta kaw na pru mat wa kaw na, kawa na sutgan n rai ma sai, shi na rai ma sai. Shi na rai mat ai kaw na hpa byin mat wa ta? Daw hka mat wa shaloi, nyim mat wa na i, hkraw mat wa na, si mat wa na. Dai ni Satan gaw dai hku re ai, aru kaw na pru mat wa shangun ai, aru kaw na di hka mat wa shangun ai re. Sahte ngu dai hpe tsun ai re i, sahte ngu gaw madu na sutgan rai mat wa ai, madu na sutgan rai mat wa ai, Lawt mung dai hku re, madu na sutgan rai mat wa shaloi kaw na, hkyen bya a ningpawt rai wa ai. Yang, nu wa hpunau ni, anhte ni, madu, sahte a sak hkrung lam gaw kaning ngu gara hpe tsun a ta nga yang, mungga hku na dawdan ai n re ai, madu a myit maw myit maw lam hku dawdan ai, madu a hkam sha ai lam hku dawdan ai, ndai gaw sahte a sak hkrung lam rai i. Anhte nu wa hpunau ni, ja gumhpraw n lu tim sahte hku sak hkrung taw i. Ngai ja gumhpraw law law n lu tim sahte hku sak hkrung taw ten gai law i. Sahte ngu hpa ta, nye tsun ai, madu a, madu, sahte ngu gaw madu hkrum madu dawdan le i. Madu kam ai hku mai sak hkrung ai gaw sahte re n re i. Sahte ngu gaw madu kam ai hku mai sak hkrung ai, dai gaw sahte a sak hkrung lam re. Makam masham sak hkrung lam hta ma sahte hku sak hkrung ai ni nga ai. Madu kam ai hku sak hkrung ai, madu kam ai hku dawdan ai, mungga dawdan ai hku n re. Dai ni, dai hku sak hkrung shaloi anhte gara hku byin wa, myit ningsin byin wa ai. Anhte gaw, ndai, kawa hpe, i, kawa hpe, kawa kaw na pru wa shaloi i, myen hku nga hpa rai ta, kawa hpe shingma i, ကျောပေးလိုက်ပြီ အဖေကို ni. Kawa kaw na pru wa shaloi, kawa hpe anhte gaw ning shingdu yawng kau sa, yawng kau chyalu re. Nu wa ni a sak hkrung lam hta, ningsin ngu galoi ten byin wa ta? Nhtoi hpe shingdu yawng kau ten n re i, re i. Nhtoi hpe shingdu yawng kau ten ningsin byin wa re. Rai timung, nhtoi hte bai yawng wa shaloi, ningsin n nga sai n re i. Dai majaw, dam mat ai kasha gaw, kawa hte bai yawng wa shaloi, nta de bai yawng wa shaloi, shi na myit maw myit maw ai lam, shi na myit hkan nang wa yawng hte hpe shingdu yawng gaw chyalu rai sai. Dai ni Satan ngu gaw, aru kaw na di hka mat wa bungli hpe galaw ai, aru kaw na daw mat ai hpe bungli galaw ya re, dai gaw Satan re i. Dai majaw dai ni, ndai Lazaru ngu ai mawhpyi wa gaw i, atsam n nga ai wa re, madu hkum madu gara hku sak hkrung na re ma, atsam n nga ai majaw, chyeju hte sha sak hkrung ai wa re, chyeju hte sha. Dai majaw hpang jahtum shi na sara grau dang yang, Abraham a lahpyen gaw re. Dai ni ndai mungga anhte hpe sharin ya mayu gaw hpa ta, sahte a makam masham nga ai, Lazaru a makam masham nga ai. Sahte ngu ai makam masham gaw hpa ta yang, aru kaw na di hka mat wa re majaw, nyip mat na, si mat na sha nga ai. Dai ni Lazaru a makam masham anhte sharin la ai, sharin la yu shaloi i, Karai Kasang a chyeju hte sha sak hkrung ai wa re. Dai ni kabu gara shiga laika manit nhkawng ram tsun na yaw. Lazaru a jahtum gaw hpa ta, Abraham a lahpyen gaw re i, sahte wa jahtum gaw ngarai kaw re. Rai yang, Abraham gaw lam madun da ya ai, Abraham gaw kaning nga ta? Htani htana asak lu la mayu jang, sumsing mungdan shang mayu jang hpa byin na ta? Myihtoi a ga madat u, ngu tsun ai, Mawshe a ga madat u. Sahte zin e sak hkrung ai ni gaw, gade ga ma ga madat ai ni, Madu na ga sha Madu madat ai. Madu na mungkan kaw sha Madu sak hkrung ai. Madu na mungkan kaba hkra sha Madu galaw ai gaw sahte re. Dai majaw, myihtoi a ga madat u, ndai gaw sumsing mungdan shang lu na ahkyak madung re. Anhte chyum laika langai hti ga taw. Esaia laika daw ba 55. Esaia laika daw ba 55. Daw kaji 6, 7 hta hti yu ga i. Esaia laika daw ba 55, daw kaji 6, 7, Yehowa hpe mu lu ai aten e shi hpe tam mu, shi naw ni yang, shi hpe hpyi shaga mu. Tara nlang ai wa gaw shi a lam hpe, n hkru ai wa gaw shi a myit mang ai hku kau da nna, Yehowa hpang de grin wa u ga, shing rai yang, shi gaw dai wa hpe matsan dum na ra ai. Anhte a Karai Kasang hpe hpang de mung grin wa u ga, shi gaw yubak hpe htum hkra raw dat kau ya na ra ai. Yau kaning nga tsun da ta? Mu lu ai ten hta tam u, ngu tsun Yehowa hpe i. Sahte wa gaw mu lu ai ten hta tam ai n i, shi na sutgan kaw sha shani jahku, ngwi ngwi pyaw pyaw sak hkrung ai wa re. Sahte ngu gaw hpa hpe n tam ai, Madu a mungkan kaba na sha Madu galaw ai wa re. Yang dai chyum laika gaw, mu lu ai ten hta tam mu, ngu tsun ai. Kadai hpe tam shangun na ta? Tara nlang ai wa gaw shi a lam hpe, n hkru ai wa gaw shi a myit mang ai hpe kau da nna, tara nlang ai wa, n hkru ai wa gaw kadai hpe tsun na ta, chyum laika gaw i? Tara nlang ai wa, n hkru ai wa ngu gaw, shinggyim masha anhte ni hpe tsun ai re. Tara nlang ai wa a lam, tara nlang ai wa lam gaw hkrai na, tara n lawm ai lam rai na n re i? Tara nlang ai wa a lam, shi hkawm sa ai lam gaw tara n lawm ai lam re ai i? Ngu jang hpa rai ta? N hkru ai wa gaw shi a myit mang ai hku. N hkru ai wa myit mang ai gaw hpa rai ta? N hkru ai lam sha rai na n re i? N hkru ai lam sha re. Tara nlang ai wa lam mung, tara nlang ai lam sha rai. N hkru ai wa myit mang ai mung, n hkru ai sha myit mang ai. Dai wa gaw da, kaning nga da, Yehowa hpang de kayin wa u i. Dai shaloi hpa byin na da? Matsan dum na, shi a yubak hpe raw dat kau ya na, ngu tsun i. Yubak kap ai majaw sumsing mungdan n mai shang ai re, sumsing mungdan n mai shang u, n dinghpring ai majaw. Hpa na n dinghpring a ta, yubak kap ai majaw n dinghpring ai. Rai yang dai Esaia laika daw ba 55 gaw, mara raw dat kau ya na, ngu tsun ai. Gara wa hpe ta yang, n tara ai wa hpe i, n hkru ai wa hpe, galoi ta, Yehowa hpang de kayin wa shaloi, mungga de kayin wa shaloi, mara raw dat kau ya na, mungga hpe madat ai shaloi, ndai mungga hpe madat ai shaloi, ngu tsun i. Hpang jahtum chyum laika langai hti wa taw. Korinhtu laika, 1 Korinhtu laika daw kaba 6. 1 Korinhtu laika daw kaba 6. Daw kaji 11 hti wa i. Nanhte nkau mi gaw shing rai chyalu ni rai nga myit dai, rai timung, nanhte gaw anhte a Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte anhte a Karai Kasang a Wenyi e kashin kamun kau ai mung, shachyoi shapra ai mung, dinghpring ngu ai mung, hkam la nit dai. Anhte gaw tara nlang ai ni, n hkru ai ni rai timung i, dai ni rai timung, ya gaw hpa byin ta? Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hte Karai Kasang a Wenyi hta kashin kamun hkrum ai majaw, shachyoi shapra hkrum sai, dinghpring hkrum sai, ngu tsun ai i. Dinghpring wa lu na matu, chyoi pra wa lu na matu i, sahte a makam masham zawn i, Lazaru hpe dat ya u, Lazaru tsun ai ga anhte yawng hkan nang na, dai hku n re sha i, myihtoi a ga madat u, ndai myihtoi ngu hpa hpe tsun ta? Mungga hpe tsun ai i, dai ni na myihtoi gaw hpa hpe tsun ta? Mungga re, nawku hpung re i. Dai majaw, Shamari numsha gaw myihtoi re ai Madu Yesu hpe mu ai shaloi, sak hkrung lam galai shai mat wa ai. Dai hte maren, myihtoi a ga madat u, ngu gaw ndai hpa la, Chyum laika hpe madat u, Chyum laika hpang de kayin wa u. Dai shaloi n tara ai wa, n hkru ai wa rai timung, mara raw dat kau ya na, shawoi, nanhte dai hku rai timung, ya hpa byin na, shachyoi shapra hkrum sai, kashin kamun hkrum sai, dinghpring hkam la hkrum sai. Dai majaw dai ni, sahte a makam masham gaw, madu hkum madu gawde na madu galu kaba hkra sak hkrung ai shaloi, shaman chyeju a aru ningpawt kaw na daw hkam ai wa na si hkrum ai, hten bya hkrum ai sak hkrung lam re ai zawn, Lazaru zawn re i. Lazaru makam masham gaw hpa ta? Madu hpa n nga ai majaw, hpa n lu ai majaw, shaman chyeju hpe sha hkam sha ai. Dai majaw, tsabyi hpun gaw, tsabyi si si na matu, tsabyi hpun pawt aru hte matut mahkai shaloi si wa ai zawn, anhte n tara ai ni, n hkru ni anhte rai timung, dai mungga hte matut mahkai ai shaloi, anhte mung kashin kamun hkrum na, shachyoi shapra hkrum na, dinghpring hkrum na re. Hpang jahtum e, Lazaru zawn e, Abraham a lahpyen hta ngwi ngwi pyaw sak hkrung lu na re, ngu i. Dai majaw, Karai Kasang sharin ya ai makam masham gaw Lazaru a makam masham re, ngu i. Dai na, ndaram mungga, garan kachyan gun rau la mayu hkra re, chyeju kaba sai, akyu hpyi na hpungdim la ga. Htani htana agrin grau nga ai, sumsing lamu na Karai Kasang anhte wa e, nang wa chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang wa e, Luka laika daw kaba 16 hta, Karai Kasang gaw anhte hpe sharin achyin ya ai makam masham nga ai, sahte wa makam masham, Lazaru a makam masham, myu lahkawng nga ai Karai Kasang wa e, sahte zawn e sak hkrung ai masha Chyum laika Karai Kasang madun dan ai Lawt masha nga ai Karai Kasang wa e, Lawt ngu gaw, Abraham hpang hkan nang wa shaloi, shaman chyeju law law lu la wa shaloi, Abraham gaw shi na myit hta kaba wa n re sha, shi na sutgan, shi na myit, shi na mungkan kaba wa shaloi, sahte zawn e sak hkrung ai shaloi, Abraham kaw na daw hkam ai wa nna, hpang jahtum e hten bya hkrum ai hpe mu lu ai, Karai Kasang wa e, dai ni Lawt a shaman chyeju npawt gaw Abraham re ai. Dai ni Luka laika daw kaba 16 gaw, anhte rau hkam la sai hte maren, sahte wa makam masham hte sak hkrung ai shaloi, hpang jahtum gaw anhte gaw hten bya ai lam sha nga na re. Rai timung, Lazaru hku sak hkrung ai shaloi, Lazaru gaw htani htana sumsing mungdan hta shang lu na matu hpa atsam n nga ai, dinghta ga ntsa hta nga timung, yak hkak kyin dut nna sak hkrung ai. Rai timung, Lazaru gaw chyeju hpe sha hkam sha mayu myit nga ai. Ndai myit mungkan, ndai makam masham hpe dai ni anhte hkam la lu sai majaw, chyeju shakawn ai Karai Kasang wa e. Dai ni anhte ndai Jinghpaw lamang hta shang lawm dat nu hpunau ni, madu na mungkan kaba wa na sak hkrung ai sahte n re sha, Lazaru zawn re, Karai Kasang hpe sha myit mada nna, chyeju hpe sha myit mada nna sak hkrung ai sak hkrung lam, shaman chyeju, ndai makam masham Karai Kasang wa madu na shaman ya rit, anhte Jinghpaw lamang hpe jai lang nna, madu na nang wa Karai Kasang kabu gara shiga hkaw tsun lu na matu nang wa lakung lakap hkum ngau shagup ai Karai Kasang wa madu na jai lang ya rit. Dai ni du hkra ndai lamang hpe woi awn ya Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai, matut na ndai lamang Karai Kasang wa madu na jai lang ya rit, Karai Kasang wa e, 2022 ning a ga shaka Karai Kasang wa jaw ya sai hte maren, anhte gaw yak hkak ai lam nga timung, Karai Kasang wa hte matut mahkai shaloi, Karai Kasang wa yawng hte hpe lai di awng dang na hkang jaw na, nang a hpung shingkang shatan shadawng ya ngu ai ga sadi hte maren, anhte nu wa hpunau ni yawng hte hpe ndai makam masham Karai Kasang wa jaw bang ya rit. Dai na ma mungga hkam la lu ai hkying ten jaw majaw chyeju shakawn ai. Anhte ngam daw asak hkrung lam yawng hte nang wa lata ra akyu hpyi ap nawng ga ai. Ndai ten hpe jaw ya Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Yesu mying hta gang let akyu hpyi ap nawng Karai Kasang hte wa e. Amen. Yawng hte hpe grai chyeju kaba sai. Hpa na de bai hkrum ga.